miet bunoe untuk geuteumanyong bak Saidina Umar. Peue nyang geuteumanyong? Geukheun lé Saidina Umar, "Meunyoe na peue nyang peureulée geuteumanyong bak lôn, silakan tanya." Teulah, bunoe droen neupeugah, wahai mukminin, aneuëk na hak keuwajéban keu yah ngon mak. Neuingin lôn tanya bak droeneuh nyoe, yah, mak na keuwajéban teuhadab aneuëk? Yah ngon mak na keuwajéban teuhadab aneuëk? Peue cit aneuëk mantong nyang punya keuwajéban-keuwajéban keu yah, nyang punya keuwajéban-keuwajéban keu mak, seumeuntara yah hana keuwajéban sapeue teuhadab aneuëk? Saidina Umar meujawab, "Ada. Ada keuwajéban ayah teuhadab si anak." Apa itu? Geubacalah hadis bunoe. "Min haqqil walad ala walidihi salasatu asya." Lhée boh peukara nyoe, nyoe keuwajéban peurtama seorang ayah teuhadab anaknya, meunurot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keuwajéban laén ilikot nyan, nyang phon that nyoe keuh ngon laén. Nyoe keuwajéban nyang paleng peurtama seorang ayah teuhadab anaknya, yaitu memberi nama yang baik, yang kedua mengajarkan anak Al-Quran, dan yang ketiga, ayah wajib menjaga anaknya agar tidak membuat malu ibunya karena si anak. Teuotlah aneuëk bunoe. Wallahi ma sammani bi ahsani ismi, wala allamani al-Qur'an walau ayah, wa an yastanjiba ummi. Demi Allah, wahai mukminin, ayah lôn nyoe hana geupeubuet meusaboh phon lhée boh keuwajéban nyang paleng peurtama seorang ayah keu aneuëk. Sama sekali tidak dilakukan untukku. Nan lôn hana geuboh lagée nyang geuyue lé Nabi. Nabi geuyue boh nan aneuëk deungon nama nyang baik meunurot agama. Tapi yah lôn hana geupeubuet nyan. Teukeujot Saidina Umar. "Man ismuk?" Geutanyong Saidina Umar, "Siapa namamu?" "Sammani Ja'la." Yah lôn geuboh nan lôn Ja'la. Ja'la peue makna? Lunti, meungkik, meusik agam. Meusaboh makna taterjemah lam basa tanyoe. Nan binatang geuboh keu nan lôn. Meumeuke peubuet buroe teungeut malam jak meuhaba. Teukeujot Saidina Umar. Nyan nan iboh yah gata? Ya. Nyang keudua, "Wala yu'allimani kitab walau ayah." Ayah lôn hantom pernah geupeubuet lôn. Geupeubuet keudroe tan, geuyue peubuet bak gob pih tan. Meuseuki satu ayat Al-Quran. Lôn uroe nyoe buta Al-Quran. Karena yah lôn hana geupeurunoe beuet nyoe. Yang ketiga, "Wa an yastanjiba ummi." Ayahku telah membuat ibuku sangat malu. Padahai Nabi geularang seorang ayah mempermalukan ibunya melalui anaknya. Geutanyong Saidina Umar, "Peue batai malée mak kah ngon sabab kah?" Teuôt, "Lôn geupeukawen lé ayah lôn deungon namiet, padahai lôn anak orang merdeka. Ayah lôn merdeka, mak lôn merdeka. Otomatis aku ini juga orang merdeka. Tapi yah lôn karena kriet, han geupeukawen lôn ngon ureuëng merdeka, karena teumakot abéh péng bak bayeue jeulamé. Geupeukawen lôn ngon sidroe namiet gob deungon hareuga nyang sangat murah keu droe." Saidina Umar óh ban geudeungoe laporan di aneuk, reudom wajah Saidina Umar. Deungon sangat marah, geupeuleueh di aneuk nyan lé Saidina Umar, geuhôi di ayah. "Hai, Saidina Umar, anta qulta anna waladi hadza aqani. Gata bunoe tajak meungadu bak lôn bahwa aneuk lôn nyoe durhaka keu lôn." Kheun Saidina Umar. Umar melanjutkan, "Pantas, wajar kalau anakmu berbuat durhaka kepadamu, karena jauh sebelum itu kamu terlebih dulu telah durhaka terhadap anakmu sendiri." "Qum anni." Orang itu pun diusir dengan sangat tidak sopan oleh Sayyidina Umar dari hadapannya. Nyoe dum beungèh seulamat, Bapak-bapak Ibu sekalian. Kembali ke ata bunoe. Masalah boh nan, nyoe. Nyoe terserah lah. Buet sibuk kali. Seumayang. Tapi dua peukara tu mantong mungkin tapeurbaiki uroe nyoe. Pertama, allamal Quran, allamal kitab. Peue noe buet aneuk, peue buet aneuk. Peue buet aneuk. Nyoe kewajiban. Kewajiban ateueh banci peubuet aneuk. Maka beuet nyoe kon keupeuntengan bagi teungku teuma beuet. Peubuet aneuk nyoe keupeuntengan bagi droe nyang po aneuk. Hana keupeuntengan bagi teungku teuma beuet. Peubuet aneuk fardhu ain, peubuet aneuk gob fardhu kifayah. Hana geuteumeubeuet Teungku Zulkarnain inoe, hana meudosa Teungku Zulkarnain ngon sabab hana teumeubeuet. Tapi bapak, ibu-ibu nyang na aneuk hana geupeubuet aneuk, lagèe nyan hana geupeubuet, lagèe nyan langsung berdosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab peubuet aneuk hukum jih fardhu ain. Peubuet aneuk gob hukumnya fardhu kifayah. Nyang penting lam saboh gampông na sidroe ureueng teumeubeuet ka jeuet. Meunyoe hana meusidroe, ban saboh gampông meudosa, patai hana soe teumeubeuet. Saban lagèe barat, na ureueng maté lam gampông, hana peurlu ban saboh gampông jak peumanoe manyèt, anco manyèt-manyèt. Saboh gampông jak peumanoe manyèt. Hana geupeuwajéb peumanoe manyèt ateueh ureueng ramé. Geupeuwajéb peumanoe manyèt ateueh seubahagian penduduk nyang na lam gampông nyan. Ka na sidroe tukang peumanoe, blah desya bak banmandum ureueng laén nyang na ateueh gampông nyan. Tapi bila hana soe teumanoe, banmandum berdosa. Soe mantong penduduk gampông nyan mandum berdosa. Nyang inoe wajéb. Maka teumeubeuet nyoe fardhu kifayah. Nyang penting lam gampông beuna sidroe ureueng teumeubeuet. Deungon na sidroe ureueng teumeubeuet, blah mandum desya bak seluruh masyarakat gampông nyan. Ubena raya pertolongan keu masyarakat deungon keuhadiran teungku teumeubeuet lam gampông. Cuba bayangkan. Nyoe barangkali nyang kureueng teupiké di bawah kan. Tiep teumeubeuet nyan mita péng. Kon jak mita keumeugahan. Terbantu. Ngon Allah terbantu. Blah tanyoe desya mandum deungon lam gampông na ureueng teumeubeuet. Itanyoe pun kutika keudroe han sanggob tapeubuet, igob itém peubuet deungon hana ilakèe upah bak tanyoe. Tentu saja, nyoe saboh kesempatan nyang sangat besar nyang harus tasyukuri bersama-sama. Maka oleh karenanya, melalui kesempatan singkat nyoe, ulôn berharap kepada seluruh masyarakat di sini supaya tempat-tempat nyang gampông kaji nyoe dukung bersama-sama. Cuman, ureueng tuha gampông nyoe geupike, banmandum geujaga. Dan ubena teumpat beuet nyoe banmandum beubeurjalan deungon baik. Beuterstruktur, beutersusun deungon baik. Dan mandum harus di bawah binaan dari gampông. Inoe bèk balek-balek beuet, meunyoe balek-balek beuet, nyan le gagal nyang berhasil. Tapisah. Inoe na peurumoh beuet. Nyoe geuatur lé ureueng tuha gampông. Peugöt saboh teumpat nyang khusus beuet ju ama mantong. Nah, nyan bah na ju ama mantong meunan. Bèk jampu-jampu ngon buah. Biarlah teungku nyan jipeubuet ju ama. Aneuk miet nyang mantong beuet ju ama, jak jok bak sidroe teungku. Teungku nyan biar peubuet ju ama. Ka seuleusai ju ama, ka jeuet ék Quran, jak jok bak TPA Quran. Beuna juga TPA Quran. Nyang bak TPA nyan khusus Quran mantong. Bèk na Quran pih na, ju ama pih na. Nyang lagèe nyan le gagal, le berhasil. Hai, teujaga aneuk nyan. Nah, dan lebih baik jumlah murid ni tapi berhasil ketimbang banyak tapi gagal. Ka seuleusai beuet Quran, intat bak balè nyang beuet kitab.